Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Tanto dan progranm, nou pou vwar ladres Prezidan Ramkalawan kot sesyon plenyer Lasanble Zeneral Nasyon Zini. Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter ki'n lans son plan stratezik 2022-2026. Nou pou osi ganny plis lenformasyon ki annan pour fer avek bann pasyan ki pe viv avek Alzheimer's. Me toudabor, nou konmans progranm avek devlopman lotel Canopy by Hilton Anse La Mouche. Nou'n vwar ki annan bokou devlopman dan sa proze, me i annan serten konsern ki lanvironnman pe ganny detri. Sa sirtou kot i konsern plizyer pye dibwa ki'n ganny koupe e taye lo lakot kot sa proze pe fer. Lo kote Departman Lanvironnman e bann devloper, zot dir ki sa proze pou ede reabilit lanvironnman dan sa landrwa. Sa bout later ti annan en kantite pye dibwa lo la, sirtou var, mangliye avek bwa damye. Parey ou war lo bor la, osi en pe bornen kare. Dan zot scoping, dan zot project report, orizinalman, nou ti vwar sa ki ti dir i posib ki sa bann plant ti pou ganny trimmed, was the word used, konmsi koup en pe, e pour bann dimoun ki pou servi lotel ganny view. Me sa ti keksoz ki nou, letan nou ti fer nou scoping report, Sustainability for Seychelles, ki mon ti pe reprezante, e bann lezot NGOs ki ti vin ansanm, ki ti annan kantite obzeksyon lo sa proze, nou ti dir sa i pa byen akoz i pou deranz sa bann vezetasyon, e vreman, eski i neseser pour koup pye dibwa pour dimoun ganny view, kan zot kapab annan view lanmenm la, ant sa bann pye dibwa? Akoz sa bann pye dibwa i gro, i annan plis ki 100 an sa bann pye dibwa la. Mwan, mon'n ne isi, mon'n grandi la, sa bann pye dibwa ti la. Me sa ki nou'n vwar dan sa de semenn pase sirtou, se ki lamazorite sa bann pye var ek bwa damye, bann pye sed, ti'n fini koupe depi avan, pye var in ganny derasinen e koupe preske lo rasin. Apre, ler nou'n demann kestyon, i dir apre pou annan rehabilitation. Sa osi zot ti mete dan zot rapor. Rehabilitation, dapre zot, i plant veloutye. Be veloutye son rasin pa pou osi for ki bwa damye avek var, sirman. E sa kalite prosedir ki zot pe fer, i totalman, pour mwan, i kriminel. Akoz ou pa kapab touy pye dibwa zis pour dimoun, plis ki en santenn pye dibwa, zis pour dimoun annan en view from the hotel windows to the sea. Enn. Dezyenm, i annan en lot lefe lanvironnman tre enportan ankor ki paret sa proze pa pe pran an konsiderasyon. Nivo lanmer pe monte. Mon krwar nou tou nou bezwen aksepte ki nivo lanmer pe monte. Deza, nou vwar la, laroul i ariv ziska la lo bor. E ler zot in koup tou sa bann pye dibwa, i pou pli move ankor. Pa pou reste lontan ki laroul pou konmans antre dan zot zarden, apre dan zot lavarang, mon asire. Ebyen, si nou war kekfwa ki zot in arete, mon prezimen, pour le moman zot in arete koup sa bann zafer, eski ou pou dir ki si ou pa ti fer okouran bann lotorite, then keksoz ti pou'n fini vin pli grav ki sa? Posibleman, posibleman, wi, akoz lide sete pour tir preske tou sa bann pye dibwa e met en sandbank, ki mon krwar zot ankor pou fer, apre pou plant veloutye avek bann lezot plant ki pli ba lo la. Well, aparaman zot vizite, zot vini tou le semenn, me selman zot pa fer sa ki zot devret pe fer. I paret ki zot zis les keksoz arive akoz koumsa i ete. Sa i enn nou bann pli gran problenm. Bann dimoun dan bann departman piblik, dan public service, zot en pe per pour zot debout avek lotorite pour zot met zot lopinyon devan. So, letan zot vwar keksoz koumsa, zot espes aksepte. Me nou pa kapab kontinyen fer sa. Akoz sa bann dimoun, avek minis, avek PS lanvironnman, i zot responsabilite pour protez lanvironnman. Ler zot in pran sa bann pozisyon, sa i zot responsabilite. Alor zot pa kapab les sa kalite keksoz arive. E kekfwa, eski ou pou konnen kwa egzakteman ki pe arive avek sa bann pye dibwa ki zot pe koupe, zot pe zis kit la ater, zot pe tire, zot pe met serten landrwa, ou pa pou okouran? Zot koupe, zot pe dump. Non, mon konnen sa dimoun ki pe fer sa travay. In ganny dir tire al zet kekpar ki mon pa tro asire kote, me dump probableman dan landfill, ou mon pa konnen ki bor. Ti osi annan konsernan mangliye. Wi. Eski sa bann keksoz pe ganny respekte, bann keksoz ki ti ganny tonm dakor lo la, konsernan lanvironnman, sirtou kot lotel pe ganny fer, nou vwar en pti pe. Eski ou vwar pe ganny respekte? Me non, totalman detri. Sa lanmar ki ti la, e lamazorite bann mangliye, e ti annan omwen kat diferan kalite mangliye, ti annan mangliye rouz, mangliye blan, mangliye bann pti pti fey la. Tou sa la in fini ganny touye, preske tou, plis ki trwa kar sa mangliye in disparet, i reste zis en pti patch, en pti bout dan kwen kote laba, obor semen ki al ver Baie Lazare. Se tou. Tou larestan in fini tire. Prezan, sa bann larivyer in ganny met bann bordaz, nespes avek, apre zot pe plant vya lo la. E menm i annan en bout larivyer, akoz i annan de larivyer ki desann. Enn ladan in ganny bloke, prezan delo i vire, i al lot bor, zis dan sa, i pas anba pon kot semen in divert. Mwan, mon apel sa ecocide. Sa i en term ki vedir destriksyon lanvironnman, willfully, avek konesans, par dimoun ki sipoze pe protez lanvironnman an partikilye, e ki en kantite dimoun dan lezot pei, enternasyonalman, i annan en mouvman ki pe demande ki sa i vin en krim kont limanite. Akoz nou pe donn lanmen detri planet ki nou depan lo la. Mwan, mon war sa i en laform ecocide. I pa ankor vini en krim kont limanite, me mon krwar i pou vini ek letan. E nou, konman en pei ki dir nou protez lanvironnman otan ki posib, nou pa devret pe fer sa. I annan lezot fason fer, sirman i annan lezot fason fer. OK, i annan serten konsern ki i annan serten pye dibwa ki'n ganny koupe, osi serten keksoz ki pa'n ganny respekte dan proze lotel. Petet ki ou annan pour dir lo la? Non, pour permisyon pour koup de trwa pye dibwa, wi, i annan permisyon. I annan de trwa pye dibwa ki'n ganny permisyon pour koup antye. I annan ki'n ganny permisyon pour lop. E apre i annan bann larestan pour trim, apre pour netway bann undergrowth lo sa propriyete, yes. Ki bann swivi ki'n ganny fer atraver zot departman? Non, swivi koumsa, bann pye dibwa ti ganny koupe avan, ti ganny lop avan, parey zot ti'n ganny demande pour fer. Me selman apre ti annan sa lot bout netwayaz, which is netway underneath sa propriyete antye pour fer serten travay reabilitasyon, apre restorasyon dan serten lokasyon. Eski zot satisfe avek lafason ki bann keksoz pe ganny fer la? Non, pour lafason ki pye dibwa in ganny koupe, i dapre norm. Me selman fason ki travay in ganny fer, petet mon ava stress en pti bout lo la. Permisyon devloper ti gannyen pour zot netway sa landrwa an faz. Me selman par kont, during zot loperasyon, mon mazinen zot in profite pour fer maksimonm ki zot kapab. E la kot keksoz in vin en pti pe pli larz. Me nou, nou ti donn laprouvasyon pour fer par faz. Me selman dan tou fason, malgre sa sitiasyon in arive, obviously, sa landrwa ti pou ganny netwaye, met o prop pour nou fer restorasyon avek reabilitasyon. Nou'n aprann osi ki Departman Lanvironnman ti'n anvoy notis kot devloper pour aret travay. Petet akoz sa? Se sa, ler nou realize pour dir zot in pe fer plis, ki zot pa ti pe fer li par faz, parey mon pe dir. Zot in profite, pa bann letan pour zot profite. Se la ki ler nou'n apersevwar ki nou'n dir, be OK, stop, nou bezwen rediskite, regete ki mannyer nou kapab mediate sa sitiasyon e nou move forward avek sa ki'n arive. Nou pa'n kapab go back pour dir zot remet parey ti ete, me selman nou'n kapab war solisyon e war way forward ki mannyer nou kapab amelyor sa sitiasyon. Solisyon se ki nou kontinyen parey nou ti'n dir par faz, se kontinyen avek sa bann bending, par egzanp, pou vwar kot in deza konmans fer, i annan bann bending disab ki'n konmans fer, e sa ki in ganny advise par seksyon climate change, e se sa ki pou protez sa lans dan lefitir, akoz parey ou kapab vwar son leta avan, sa sit ki mannyer ti ete, i ti'n anvair avek bann pye var. E selman nou ti pe fer en netwayaz ki pou permet piblik akse sa lans en pti pe pli byen, me anmenmtan sa reabilitasyon ek sa restorasyon se pou remet an prop sa bann plant ki pe ganny tire a se moman la. En pti pe kwa ki pou arive avek sa bann bout dibwa ki nou'n war zot in koupe, zot in kit la ater pour le moman? Non, bann restan louvraz ki pa ankor fini fer, definitivman zot pou bezwen netwaye, retire, akoz petet i annan dibwa zot pou reservi, i annan ki pou bezwen al depoz dan bann landrwa designated. So, sa way forward, priyorite se te pou restore bann bout pli enportan lo lans. Apre, a longer ditan, zot a fini fer bann larestan faz ki annan pou fer avek sa proze. Enn bann konplent ouswa bann issues ki dimoun pe leve, se akoz kekfwa zot pe retir sa bann plant ki pou ede pou fer sir ki napa lerozyon dan fitir avek sanzman klima ki pe kontinyen, delo ki pe kontinyen monte. Kekfwa en pti pe la, byensir, letan zot pou remet serten plant, eski sa bann plant pou annan menm lafors ki sa bann pye bordanmyen and so on ti annan, ki ti pe protez en pe later? Wi, byensir, i depan ki bann pye dibwa ki zot in ganny dir in ganny koupe. Me selman nou, nou pe remet bann coastal plant ki ede pou fer, ki rezoud bann problenm lerozyon. E sa bann plant ki pou ganny mete, i pou reganny mete en pti pe pli an ord ki ti ete avan, akoz avan sa landrwa i ti dan son state en pe brit, parey nou dir, sovaz, kot i ti pe pous en pti pe an dezord, e ti annan en kantite aktivite ki ti pe arive osi dan sa landrwa. Ti annan en kantite salte ki nou'n retire, en kantite aktivite ki pa ti normal ki ti pe ganny arive ladan sa landrwa. So, an fezan sa, nou'n donn lotorizasyon pou netway sa landrwa, wi, pou restore li, pou donn en valer en pti pe pli prodiktif pou lezot piblik, manm piblik ki frekant sa landrwa, pou zot kapab pli byen enjoy sa landrwa pou lefitir. Msye Memé, nou osi nou vwar lanmar ki'n bouse, petet ki zot pe plan pou fer? Sa lanbousir, li, in bouse natirelman avek disab over the years, over the months, weeks. Devloper in ganny permisyon pou zot fer serten travay ladan, me selman zot pa ankor pare a sa pwen la pou zot fer, akoz zot fek request pa bokou letan, pou zot fer en pe travay ki pou anliny avek the whole wetland system ki egziste dan sa landrwa. Sa pa'n ganny bouse avek okenn lentansyon, in natirelman, avek bann mouvman mare o, mare ba, in bous son lekor li menm. Vi ki sa bout lans osi in ganny lease avek lotel, kekfwa eski nou pou war en issue ki dan lepase nou'n war kot letan en lotel i ganny lease en bout lans, piblik an zeneral pa pe kapab akse sa lans? Eski zot in pran an kont sa sitiasyon ki la? Lans i dan domenn piblik. Devloper napa drwa, menm si sa lease, en bout sa lease i tonm dan son ziridiksyon, i pou napa rezon oubyen drwa pou li blok okenn sa lans pou fer okenn lezot aktivite personnel ki pou anpes manm piblik servi sa lans. Sa i kler sa. I kler pou zot osi. Eski Departman Lanvironnman i ganny full korperasyon avek bann devloper, bann reprezantan la pou sa proze? Mon pou dir ou totalman wi, nou ganny bon korperasyon avek project team an zeneral, ansanm avek zot environment officer lo sa proze. Dan proze konstriksyon, toultan i annan bann pti ups and down parfwa, kot ou war en pti keksoz i sape. E selman keksoz i ganny medye, letan keksoz i ganny diskite e fer li byen. Nou napa okenn rezon pou dir ki sa lekip pa pe azir avek bann kondisyon ki nou mete. Me selman parey mon'n eksplike pli boner, lotorizasyon ti'n donnen pou fer sa travay, me selman an faz. Me selman project team, parey mon pe eksplike, pou zot rezon lozistik ek zot bann lezot rezon ki zot annan par deryer sa, zot in profite pou zot fer clearance en pti pe pli vit, pli gran lo sa lanpler. Me obviously, i ti pou bezwen ganny fer baze lo diferan laspe approval ki'n donnen pou sa sit. E serten komanter ki bann dimoun ki sipoze pe ede protez lanvironnman, zot menm zot pa pe ede e azir dan en fason ki pe protez lanvironnman. Petet ki zot komanter, ki ou komanter? Bon, nou respekte lopinyon piblik dan nenport ki fason ki zot le adres en sitiasyon. Me selman parfwa, i bon piblik osi i kapab zwenn nou, demann nou en pti pe an detay egzakteman ki pe arive oubyen akoz pe ganny fer koumsa, ki bann plan, ki bann solisyon ki pe ganny adrese. Nou annan lenformasyon, akoz tou nou bann keksoz nou kominik formelman avek devloper. Sa bann lenformasyon i la, kantite ki pou tire i la, avek ki pou ganny ranplase i la. So, i bann keksoz ki la li. Petet mon ava agree ki nou pa'n fer ase awareness lo kan ki pou fer, akoz nou pe fer koumsa, mon ava agree avek sa. Me selman, pour dir ki nou pa pe pran an kont avek lanvironnman, avek nou biodiversite, mon pa pou kapab aksepte sa bann komanter. I annan de mo ki ti ganny servi, ti annan ecocide avek aksyon kriminel pour koupe e derasin sa bann plant. Ki mannyer ou konman en profesyonnel lanvironnman ou pou dekrir en tel komanter? Well, ankor mon pa pou fer komanter lo sa ki bann dimoun in dir lo la. Me selman, mwan ek nou lekip, nou konsyan ki nou pe fer, ansanm avek devloper sa proze, nou konsyan ki nou pe fer, e nou konnen ki nou pe fer i pa pour rezilta personnel sa devloper, me selman i pour piblik an zeneral. Kekfwa si ou kapab dir nou en pti pe pozisyon lotel li menm li, ouswa bann devloper, ki mannyer bann diferan sa faz li menm li pour retir en pe sa bann plant pe ale? Byensir, lo sa lans, nou annan omwen trwa faz. E premye faz, se ti pour tir bann pye dibwa ki'n pouri. E sa ti annan en permisyon spesyal ki nou ti gannyen. E ti annan apepre en 19 pye dibwa. E sa nou ti tir li. Apre, bann lotorite ti vin, ti reevalye. E la nou ti ganny permisyon pour nou trim serten pye dibwa a en serten oter, e osi tir de trwa bann pye Casuarina. So, an tou, en 23 pye dibwa in ganny afekte. E ladan, zis de trwa Casuarina, e larestan bann bondanmye in ganny trim. Annefe, nou ti konmans fer sa travay ver lafen Zen. Annefe, depi Mars, nou konmans kontakte lotorite. E lafen Me, nou ti ganny nou en premye let ofisyel. Me apre, nou ti bezwen esper permisyon pour tous bann pye dibwa. E sa nou ti gannyen ver lafen Zen. E la deswit nou ti konmans tir sa bann pye dibwa ki ti'n pouri. Vwala. Savedir la ou pou dir ki zot in fini fer travay ki ti annan pour zot fer la lo lans avek bann zafer koupe pye dibwa la, kwa konmsi egzakteman ki reste pour zot fer? Wi, parey mon dir, pye dibwa ti annan zis kat, prensipalman bann Casuarina. E larestan ti bann pye dibwa ki nou'n lop, oubyen ki nou'n trim. E byensir, ki nou pe vwar aprezan, se ki ti annan serten letan kot nou ti krwar napa bokou salte. Pros 2 mwan, sa kontrakter in bezwen retir bokou salte ki petet nou menm nou pa ti ekspekte. Petet la osi, mon krwar ti enn bann keksoz ki nou ti devret fer, se ki pez pause, redemann petet bann lotorite pour vin gete, akoz salte ti en pti pe tro bokou, bann debri ki ti'n kit la bokou lannen, e menm kontrakter ti pe, kwa dir, dir be sa pa dan son scope. Me finalman, apre nou'n kontinyen, e se pour sa rezon ki aprezan ler ou vini, ou war laklerte, e menm la parey deryer mwan, i donn ou enn de bann legzanp, bann ta salte ki ti annan. E byensir, se la kot nou ete. E nou ti'n konmans fer restorasyon, petet, konman parey nou dir, en sample area. Me apre, la nou, avek lotorizasyon lotorite, nou pe kontinyen dan menm laliny. E la nou dan staz restorasyon. E lo kote mangliye, nou, sa i tonm en pe dan lot aktivite ki ti annan lo sa project site, sa ki apel Wetland Works. E sa nou'n fer li tou an kolaborasyon avek seksyon Wetland anba Minister Lanvironnman. Nou menm nou, nou pa eksper dan domenn. Nou, sa kliyan zis in donn resours. Nou travay totalman anba gidans Wetland Unit. E lo kote mangliye, mon plis ki sir, se sa, lo sa site ou pou war ki mangliye, sa ki ti annan, in ganny prezerve. E kekfwa ki arive egzakteman avek sa bann salte ki zot in anmase, osi bann pye dibwa ki'n ganny koupe? Annefe, bokou ki nou'n fer, se ki nou'n met dan stockpile, ki mon kapab montre zot. E apre, en pe nou'n kit la akote. Parey sa bann gro pye Casuarina ou war ki ladan in preski pouri, ki annefe ti en danze pour piblik, akoz a nenport moman ti kapab tonbe. Nou menm nou ti war ki ti pe kapab bann serten kote. Nou'n tire pour, sirtou pour safety piblik ki servi sa lans. Ki mannyer zot pou dekrir travay ki zot pe fer la? Eski zot vwar zot pe fer maksimonm pour protez lanvironnman? Nou pe travay etrwatman anba gidans Departman Lanvironnman e menm son bann stakeholders. E mon pa pou fer komanter lo sa bann term ki pour mwan petet i en pti pe, parey nou dir, mon pa war neseser. Me selman nou konnen nou pe travay etrwatman anba gidans Departman Lanvironnman. E la nou dan staz restorasyon. E petet nou konnen avek letan sa landrwa pou rebwaze, parey bann lezot project area ki nou deza travay lo la, e bann lezot proze ki'n ganny fer anba gidans Departman Lanvironnman. Yeah. E petet kantite bann travayer Seselwa ki pe ganny anploye la pour fer sa bann travay pour donn lanmen rebwaz, anbeli landrwa e ki benefis petet ki an plis pour anmennen lo lanvironnman pei? Annefe, sa i en bon kestyon. Se ki dan en gro proze, nou bezwen o maksimonm anmenn bann pti kontrakter, bann dimoun lokal. E sa aktivite lo lans restorasyon in donn loportinite en kontrakter Seselwa pour travay, pour li osi aprann. E parey nou konnen, coastal management i en gro topik, en gro deba, e nou bezwen donn sans dimoun devlop zot kapasite. Prezidan Ramkalawan in adres sesyon plenyer Lasanble Zeneral Nasyon Zini, kot in fer remarke ki i enportan ki bann pei i reste angaze pour gard lape global. Mr. Secretary General of the United Nations, Excellencies, ladies and gentlemen. I wish, first of all, to congratulate Ambassador Dennis Francis on his election as President of the 78th session of the United Nations General Assembly and extend our best wishes of success in his tenure of office. We also thank his predecessor, Ambassador Csaba Korosi, for his steadfast leadership over the preceding session. Excellencies, trust and solidarity form the bedrock of a functional multilateral order. 78 years ago, the United Nations was founded with the aim of preventing future global conflicts, promoting international cooperation, and maintaining peace and security among nations. The lessons of history are clear. Unwavering commitment to meaningful cooperation and dedication to global peace and security are essential to enhance human existence and prevent the recurrence of past tragedies. As the challenge to global peace, security, and prosperity takes on new dimensions, the lessons of the past become even more relevant. The world stands at the brink, facing conflicts and wars and human-induced disasters, while countless people continue to struggle for a decent existence. Disunity and distrust threaten to paint a bleak future, void of hope and possibilities. Overcoming this predicament demands that we find common ground amidst division. As we gather here today at the 78th session of the United Nations General Assembly, we are confronted with the urgent need to rebuild trust and reignite global solidarity in order to accelerate action on the 2030 Agenda and its Sustainable Development Goals. Only through collective action can we achieve the vision of a better world for all. At the heart of our discussion lies the 2030 Agenda, a transformative blueprint for sustainable development. It serves as a roadmap to eradicate poverty, promote human rights, protect our planet, and ensure that no one is left behind. Yet, as we review our progress, it is evident that we are falling short of our targets, and the global pandemic has further exacerbated the challenges before us. Now, more than ever, we must renew our commitment to the SDGs and take decisive action to fulfill our promises. We are lagging behind. At the midway point of Agenda 2030 for Sustainable Development, it is crucial that we accelerate our joint efforts to make transformative advancements on the SDGs. The latest SDG report paints a somber picture of lost progress or regression on over 30% of the targets, with vulnerable countries facing inequality, poverty, hunger, and environmental degradation. Addressing these imbalances and advancing the SDGs can only be achieved through collective action. To accelerate action on the SDGs, we must prioritize implementation at all levels. This necessitates the alignment of national policies, plans, and strategies with the objectives of the 2030 Agenda. It requires robust institutions capable of driving progress and delivering results. It demands innovative financing mechanisms, as well as increased investment in sustainable infrastructure, technology transfer, and capacity building. We must foster an enabling environment for entrepreneurship, innovation, and inclusive economic growth, while also addressing the root causes of inequality, poverty, and environmental degradation. Furthermore, we must harness the power of partnerships. The achievement of the SDGs requires collaboration between governments, civil society, the private sector, and international organizations. By forging strategic alliances, we can leverage resources, expertise, and influence to catalyze change. South-South cooperation, in particular, holds great potential for knowledge exchange and mutually beneficial development. We must also reaffirm our commitment to multilateralism as the United Nations serves as the cornerstone of our collective efforts towards peace, prosperity, progress, and sustainability. Excellencies, Seychelles, through processes like the African Peer Review Mechanism and the Voluntary National Review, seeks to consolidate gains from prevailing political and socio-economic successes. We stand ready to share our experiences and strengthen cooperation with other countries. However, rebuilding confidence in the SDGs requires transforming words into concrete actions. Firstly, development partners must deliver on the Addis Ababa Action Agenda by scaling up financing and means of implementing the SDGs. Secondly, international institutions should embrace reform to ensure that the unique needs of vulnerable countries are considered in access to development financing. Seychelles firmly believes in the critical importance of adopting a multidimensional vulnerability index that fully responds to the needs of small island developing states. Thirdly, we need to leverage effective financing mechanisms such as impact investments, public-private partnerships, and debt relief to yield greater results for development agendas like Agenda 2063 and the forthcoming outcome of the fourth SIDS conference in 2024. The Secretary General's SDG stimulus, aimed at transforming the global financial system, is commendable, and international financial institutions must collaborate to support our collective ambition for a sustainable future. Redressing these imbalances and advancing on the SDGs will only be achieved if we work together. If we are to make progress on our development agenda, we can no longer call what we are facing climate change. The point at which lives and livelihoods are lost with frightening frequency due to environmental disasters means that we are living through a climate crisis. Addressing the climate crisis is no longer optional. It is an immediate necessity. To quote the Secretary General, "The era of global warming has transitioned into an era of global boiling, and leaders must lead to limit the rise in global temperatures to 1.5 degrees." Seychelles is committed to renewable energy and energy efficiency. But as a small island developing state, we lack the capacity and infrastructure to develop these solutions fully. OECD and G20 countries, as major emitters, must take decisive actions to lead in combating climate change. The establishment of the Loss and Damage Fund is a positive step, but its operationalization is crucial to compensate those most at risk. Nature-based solutions, exemplified by Seychelles' pioneering of blue bonds and the blue economy, showcase the potential for sustainable development. Transparent ocean governance offers opportunities for development and environmental protection. In this context, I pay tribute to the bold actions of SIDS such as Bermuda and Tonga, which have purposefully moved to harnessing wave energy as feasible solutions to independent and clean energy futures. Seychelles will continue the same ambitious approach as we assume the presidency of the SIDS DOC from Tonga. Furthermore, the SIDS Coalition for Nature, launched by Seychelles, Belize, Cabo Verde, and Samoa, is mobilizing support for ambitious biodiversity targets. This is clear evidence that SIDS continue to lead by example, doing more than our fair share to alleviate the pressure being exerted on our planet. It is through such trust-building cooperation that we will obtain impactful outcomes, as demonstrated by the recent adoption of the High Seas Treaty. Excellencies, to achieve the SDGs and ensure peace, prosperity and progress, and sustainability for all, we must embrace the interconnectedness of our world. Climate change knows no boundaries. Poverty respects no borders. And the quest for peace requires a collective effort. Seychelles, as a nation uniquely positioned amidst the vast Indian Ocean, knows firsthand the significance of global cooperation in addressing climate change, ocean conservation, sustainable development, and maritime security. Seychelles remains committed to its pioneering role in marine conservation, protecting vast areas of our ocean and marine ecosystems. But we cannot succeed alone. We call upon the global community to prioritize sustainability, transition to clean energy, and preserve our ecosystems for the prosperity of all. Last but not least, as we rebuild from the pandemic, we must do so with an unwavering commitment to inclusivity. No one should be left behind. We must invest in healthcare systems, education, and social safety nets that guarantee the well-being of every citizen. We must promote gender equality, empower youth, and create opportunities for marginalized communities. Inclusivity is not just a goal, it is the cornerstone of a just and equitable world. Excellencies, to conclude, rebuilding trust is paramount. Trust is the foundation on which nations cooperate, and it is through trust that we foster meaningful partnerships and collaborations. We must rekindle trust among nations, between governments and citizens, and across various sectors of society. This requires transparent and accountable governance, bolstered by an unwavering dedication to the principles of democracy, human rights, and the rule of law. By doing so, we can restore the faith of our people and mobilize their active participation in the pursuit of sustainable development. Our success hinges on global solidarity. The challenges we face are interconnected and transcend national boundaries. No nation can solve them in isolation. Therefore, we must strengthen our bonds of solidarity, cooperation, and mutual support. This includes sharing experiences, knowledge, and best practices, as well as providing assistance to those most in need. The principle of leaving no one behind should guide our actions, ensuring that the most vulnerable among us receive the support they require. Let us rise above our differences and work together for a better world. Rebuilding trust and reigniting global solidarity is not just an option, it is the only way forward. Together, we can accelerate action on the 2030 Agenda and its Sustainable Development Goals, creating a world that embraces diversity, respects nature, and ensures a future of peace, prosperity, progress, and sustainability for all. I thank you. Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter in lans son plan stratezik 2022-2026. Sa plan anba tenm Servi nou sitwayen pli byen, i detay misyon, vizyon e lobzektif sa minister. Dan son ladres pour sa lansman, Minis Rose-Marie Hoareau in dir ki sa plan i met bokou lanfaz lo amelyor fason ki bann lotorite distrik i delivre servis dan zot distrik respektif. In late 2020, the ministry embarked on a journey of transformation, a journey which is ongoing as we continue to evolve and adapt to changes along the way. Some may ask, what is the role of the Ministry of Local Government and Community Affairs in the bigger scheme of things? Well, first and foremost, we are facilitators, whilst very often wearing other hats. Amongst the many roles that we play, we assist our clients in their interactions with key government entities. Moreover, when someone is seeking information or guidance, when a person has an idea to explore, when someone has a skill they want to share, we are the friendly faces you see in your districts to facilitate such requests. We are also the ones who are there when you find yourself in the throes of catastrophe and calamity. As custodians of 26 districts, we are located in the heart of communities where we strive to deliver excellent customer service to our many clients. It is only fitting that the theme for our strategic plan 2022 to 2026 is Serving Our Local Citizens Better. Guided by this new administration's unwavering commitment to transparency, accountability, and community engagement, the plan articulates the direction, significant reforms, and administrative changes and scope of the ministry's mandate up to 2026. Our aim is to enhance service delivery whilst aligning with the visionary goals of the new administration. Please allow me to highlight a few of the key changes we've made so far. Firstly, the rotation of district administrators, which encourage diversity, reduce complacency, resulting in better service delivery. DAs are civil servants dedicated to serving their communities through administrative work, facilitating services, enabling the decentralization of government initiatives, and promoting community-led programs and activities. A key element of the reform was to depoliticize service delivery at district level and within the ministry. As a result of this, we are winning back the trust and confidence of the public at large, resulting in increased community engagement as we strive to build stronger communities. The new administration believes strongly in investing in training and empowerment of its people, and this is a practice which at the Ministry of Local Government and Community Affairs adheres to wholeheartedly. Since taking office in the late 2020, we've implemented capacity building initiatives which have resulted in strengthening governance, maturity, and better performance, not only at district level, but in all that we do. However, make no mistake, we continue to identify areas requiring further improvement as we strive to deliver for our clients and government as a whole. It will always be an ongoing process. The management of district facilities has greatly improved, ensuring an efficient maintenance program and responsible rental practices. January 2022 saw the ministry take burial services under its wings. This is an area where the implementation of transformative initiatives have helped remove decades' worth of issues. Under strong leadership, the changes have already borne fruit. Staff morale has soared, team spirit prevails, all of which have resulted in better productivity and service delivery from the burial team. One of the prominent achievements of the ministry has been the revitalization of the animators scheme. We have introduced proper monitoring and evaluation procedures, making misuse of funds a thing of the past. We believe that our communities are already seeing the tangible benefits of this change, and there is a lot more to come. The ministry is also proud to have its own security unit. As a result of this, we now have improved security standards, better resource allocation, and substantial cost savings. Ladies and gentlemen, we are very conscious of the fact that we did not get to where we are on our own. It is therefore of vital importance to acknowledge the strong partnership, contribution, and support to the ministry by all ministries, departments, and agencies, by civil society organizations, the faith-based organizations, the private sector, and individuals from the public at large. To all of you, we say thank you, and we are ever so grateful to you for being our partners on this journey thus far. I trust on your continued support, and I know that together we can make our communities stronger and better. I would like to salute the management and team of the Ministry of Local Government and Community Affairs for their commitment, goodwill, and dedication in the discharging of their duties. You have all contributed greatly to our achievements. However, we still have a lot more to accomplish together, and I trust on your continued support. Ladies and gentlemen, as we strive to reach our full potential, it is with great pleasure that I officially present to you the Ministry of Local Government and Community Affairs Strategic Plan for 2022-2026. As we continue on this exciting journey of transformation, let us together breathe life into this document, turning it into a living testament of our commitment to progress and continued positive transformation. Sa mwan Septanm antye i dedye pour bann dimoun ki pe viv avek Alzheimer's. Alzheimer's i en maladi ki pe kontinyen ogmante e dimoun ki pe travay avek bann ki annan sa maladi i ganny bokou difikilte ler zot pe pran swen avek zot. Nou'n ganny sans koz avek Dokter Veshna Pillay, ki fer en an depi ki i pe travay avek bann pasyan Alzheimer's. I mwan pour Alzheimer's, pour sa, ou kapab dir nou en pti pe lo lenformasyon lo Alzheimer's li menm, kwa sa maladi, e kwa diferans osi dan Alzheimer's e dementia? Actually, Sis Cecile, you are right, i annan en kantite konfizyon ant sa de, me selman nou met li dan en fason senp. Dementia i en maladi, i en group maladi, of which Alzheimer i enn sa maladi ladan. Dementia, nou apel li en parasol, kot i annan bann dimoun ki ganny sa ki nou apel cognitive impairment, meaning zot annan problenm pour zot deal avek serten laspe zot lavi, savedir zot ganny difikilte pour zot rekonnet zot bann abilite pour zot carry out zot lavi, i ganny impaired. Alzheimer's dementia i enn parmi sa bann maladi ladan, i annan en kantite. OK? Anba sa parasol dementia li osi, i annan en kantite maladi. Alzheimer's i enn. Me selman akoz focus i ganny mete lo Alzheimer, i akoz Alzheimer dan bann pasyan ki par lao 65 an, i sa maladi pli komen dan sa parasol dementia. Apre osi, anba sa parasol dementia, sa bann lezot maladi ki annan, i annan en kantite ladan kot ou kapab vwar en lakoz e ou kapab trete. Me Alzheimer osi i en pe spesyal, dan lesans ki nou pa konnen akoz i vini, i zis ki nou vwar li dan bann pasyan par lao 65 an, e nou napa cure. OK? At the most, ki nou kapab fer pour lemoman la, dan sans medikal, se ki nou idantifye li, nou met serten latizann, nou sey bann serten intervention pour nou kapab delay. Meaning, si sa dimoun ti pou antre dan son full phase of son illness dan 10 an, nou sey delay li pour as long ki nou kapab. Be it 15 an, 20 an, OK, so that nou pa vwar the full picture of the illness, which is towards the end of it. An realite, i pa vreman annan en gerizon. Sel keksoz ki nou fer, se ki medically, parey mon'n dir ou, nou manage avek latizann pour nou delay the onset of symptoms. Apre osi, nou sey sanz fason living sa pasyan, ki nou apel cognitive behavior. OK? Kot sa pasyan li menm li, nou fer li as comfortable as possible, akoz whatever ki pou ganny arive ek li, ki pou perdi tou son bann cognitive function, at the end of the day, i annan en lenpak pa selman lo sa pasyan, me selman lo son kominote ouswa sa bann dimoun ki pe look after bann dimoun dan dementia. It is the most common anba sa parasol dementia, e i osi one of the very few ki nou napa gerizon for it. And according to sa ki American Alzheimer Foundation pe dir, menm Maurice osi sa statistik i vre, enn dan sak senk dimoun par lao 65 an, i annan Alzheimer dementia. OK? That is pour bann madanm, bann msye, zot pa vreman vwar en diferans, OK? I annan en diferans, me selman sa i at the level of research. Me selman Lanmerik i parey, Langleter osi son statistik i parey, e i paret mwan ki Sesel osi son statistik i parey. So, dan sak senk dimoun ki par lao 65 an, it is expected ki enn ladan, meaning 20%, i pou ganny Alzheimer dementia. Why this is worrying? I akoz by 2050, zot in dir ki sa sif i pou monte. OK? Nou pa konnen by how much, but depi ler research pe ganny fer, depi ler intensive research, it looks like sa sif i pe monte, e the burden of care ki vin asosye avek, meaning kantite larzan ki ganny depanse lo sa bann dimoun pour care pour zot osi, i pe increase, simply akoz bann dimoun pe viv bokou plis letan. Yeah, so this is why ki Alzheimer li menm li, i vin enportan pour lasosyete, i enportan osi in terms of the medical. Akoz dimoun i ganny sa maladi? Nou pa vreman konnen lakoz, ok? Me selman nou konnen ki arive, ki fer ou ariv koumsa. Ok? Nou konnen pour dir tou sa bann sanzman ki pe arive, i ariv dan ou laservel, ok? Kot i annan sa bann tau proteins, i annan sa bann beta amyloid plaques, i annan en kantite teori lo la, ok? Me selman nou konnen pour dir ki arive, se ki dan ou laservel, ou unit ki fer ou laservel marse, i apel ou neurons, ok? Sa bann neurons, zot ganny kaskase, ok? Zot vwar bann amyloid plaques, zot vwar sa bann zafer, akoz i pa pe fonksyonnen. E ler ou bann neurons i pa pe fonksyonnen, sanmenm sa ki arive. Ou perdi fonksyon sa bann neurons, e mostly kot sa i konmanse, i konmans dan ou center ki kontrol ou memwar. Ok? This is early dementia. Apre la, i pou progress to globalized dementia. And depandan lo ki fason ki i marse, ou bann sentonm i vin avek. Yeah. So, i konmans par en disorder of memory, me selman eventually i pou progress to what we call globalized dementia or late onset dementia, kot la prezan i pou afekte tou parti fonksyon ou lavi. So, an realite, isi Sesel nou konpran li par en disorder ki dimoun i oubliye. Me i pa vreman oubliye per se. Eventually, i pou take over ou lavi to such an extent ki, wi, ou pou oubliye, me selman ou pou oubliy bann fason basic ki ou bezwen pour fonksyonnen. Par egzanp, ou pou oubliye ki mannyer pour marse, ou pou oubliye ki mannyer pour manze, ou pou oubliye ki mannyer pour respire. Ou konpran mwan? So, i pou take over ou lavi dan en fason ki pou fer ou pa vreman functional dan lasosyete. And it is sa ki vreman nou pe esey anpese. It is sa ki vreman is the challenge pour nou kontrole. E nou kategoriz li dan trwa fason. Mild, moderate avek severe. Ok? Depandan lo ki kantite ou laservel is involved, depandan lo ki mannyer ou bann sentonm pe progrese. Usually, zot follow a very set pattern, ok, kot dan mild dementia, ou kapab fonksyonnen, me selman memory loss in konmanse. Ou annan serten challenge avek bann, sa ki nou apel bann complex functions of your brain. Par egzanp, ou pou annan serten challenge pour al labank, pour deal avek ou bann finances, pour maintain ou lakour, kot keksoz ou pou konmans oubliye. Dan moderate dementia, ou menm perdi sans realite, ou pa ni konnen ki lizour i ete, si aswar. Ou konpran mwan? Zot, sa bann dimoun, souvandfwa zot perdi, ouswa zot konmans bliye, zot konmans bliy menm zot fanmir, zot pa ni rekonnet lekel ki la. Kanmenm, menm zot main caregivers ki pe donn zot swen, zot pa rekonnet, most of bann dementia ki dan mon personal practice mon come across, i usually bann moderate dementia, kot en kantite fwa, bann pasyan i remarke pour dir la ki keksoz i konmans vin obvious. Akoz most of sa bann dimoun, zot ti bann dimoun ki dan lasosyete, zot ti kapab fonksyonnen, zot ti kapab travay. Me all of a sudden, zot fanmir i realize, ouswa zot pa pe kapab pran ka zot lekor, ouswa zot al anvil, zot perdi, ouswa zot sorti deor zot lakour, zot perdi, ouswa all of a sudden, si zot bann dimoun ki very well off financially, akoz zot a laz, zot konmans perdi larzan, kot konfli fanmir i vini, ouswa zot konmans dir bann keksoz ki pa fer sans, kot la prezan konfli i konmans dan fanmir. E en kantite fwa sa bann dimoun zot ganny akize konmkwa zot pe fer ekspre, which is not really true. And in the last or the final stage, now there is, ou'n fini oubliy, ou nepli annan sense of self, meaning ou nepli konnen. Avan ou pa ti konnen ki lasosyete i ete. Apre i vin ou pa konnen ki ou lanvironnman. Be la dernyen, the final part of the illness is ou perdi ou sans lidantite. Meaning ou pa ni okouran ki mannyer pour koze, ok? Most of zot, i annan bann pasyan ki mwan mon'n zwenn ki letan zot pe koze, ou pa konpran ki zot pe dir, ok? Akoz zot in fini oubliye ki mannyer pour koze. I annan oubliye ki mannyer pour, like I said, pour manze, pour feed ou lekor, byen. I annan serten dimoun ki, i annan, again, i annan bann pasyan kot zot pou dir ou over and over again, zot pa'n manze, ouswa ou bezwen lager ek zot pour zot manze, akoz zot in dir ou, mon fek fini manze, mon fek fini manze. Yeah, because dan zot lespri, zot nepli annan sa abilite pour zot retain zot bann activities of daily living. Or, i annan bann ki'n fini perdi tou sans ki zour i ete, ki dat nou ete, kote nou ete. Kot pour zot, 8 er bomaten i menm zafer avek 8 er diswar. 2 er bomaten i menm zafer avek 8 er bomaten. Kot nou annan menm bann pasyan ki vini, ki anmenn zot bann paran isi, ki dir pour dir 2 er bomaten, zot paran pe lev zot pour al bros ledan. Zot met sa dimoun ankor back to bed, 4 er bomaten ankor, lev zot, annou al bros ledan. 6 er bomaten ankor, 10 er bomaten ankor, parey. And that is, sa repetitive behavior osi, i quite challenging pour deal avek in the final stages. If zot progress even further, zot oubliye ki mannyer pour marse. Zot vin completely bedridden, ki zot bezwen aids pour zot marse. And that is the final stages. So, at the end of the day, letan ou pe regarde, Alzheimer dementia, i pa, wi, i oubliye, me selman i bann konsekans sa bann oubliye ki vin avek, ki fer li en pe challenging pour bann dimoun manage pour travay avek zot. As en dokter ki travay avek bann pasyan ki annan Alzheimer's oubyen dementia, any patient that you've worked with that had a very severe case of Alzheimer's, how was it working avek sa pasyan? Konman en dokter, mon vwar en kantite bann pasyan dementia. Mon kapab dir ou mon'n vwar pasyan dan tou staz sa maladi. I annan ki very mild, i annan ki moderate, me selman i annan ki severe as well. Bann ka ki sever, i bann ka ki mostly bann pasyan in fini vin bedridden, ouswa zot zis wheelchair bound, akoz zot pe fini oubliye ki mannyer pour marse. Nou annan, mon annan osi bann pasyan, most of, me selman the bulk of bann pasyan ki mon vwar, se bann pasyan ki zot moderately, zot annan bann symptoms ki interlink between mild, moderate, i annan ki moderately severe, okay? So in terms of dementia, mon vwar quite a range of patient, yeah. Me selman the worst se ki nou vwar, i annan osi bann lezot group Sesel, okay, ki en pe unique, mon kapab dir, akoz bann pasyan dementia, nou annan pasyan ki zot sentonm, zot annan bann lezot sentonm psychiatric ki prezan i fer li challenging ouswa difisil pour manage sa bann pasyan akoz ou bezwen kontrol son bann psychiatric symptoms as well. En kantite bann pasyan ki ganny Alzheimer dementia, zot annan bann lezot kondisyon medikal. Par egzanp, tansyon, dyabet, kolesterol, ki ou bezwen manage ansanm. Me selman letan zot annan bann psychiatric disorders ansanm parey, mon vwar ki zot fanmir en pti pe plis struggle pour manage, akoz ou bezwen kontrol sa bann sentonm psychiatric. En kantite fwa, ou pa tro konnen osi kan ki zot annan zot bann sentonm psychiatric, ouswa kan ki zot annan features of dementia, akoz toulede i pe marye ansanm. E mon krwar sa bann group dimoun ki la, zot, most of the time, mon bezwen refer zot avek psychiatric department, kot zot bezwen swen pli spesyalize, actually. Ok. E ler ou travay avek zot, ki bann diferan keksoz ou fer pour maybe ed li osi? Mazorite bann pasyan isi, letan zot vini, mwan, mon propose actually medication, ok? Akoz en kantite zot, letan ou met latizann, letan ou fer zot tes, i apel mini mental status examination, ou vwar improvement letan ou met latizann. I kapab pa improvement ki lezot dimoun i vwar li significant, me selman ou vwar improvement. The only issue ki nou gannyen in terms of latizann i ki apre en serten letan, sa bann latizann i aret marse, ou bezwen ogmant son doz. Akoz parey mon eksplik ou, i en maladi ki pou continuous. It is a continuous battle ki ou pou anmennen akoz sa bann sentonm eventually i pou vini, ou pa kapab anpese. So, in terms of en challenge ki mwan mon gannyen personally as a GP, is that, is ki eventually ou pou bezwen always keep one step ahead e ou bezwen manage sa pasyan tou son bann lezot comorbidities. That is one side. Me selman there is the other side osi ki ou bezwen fer, even though as a GP, i ki sa bann pasyan, most of zot bann sentonm, most of zot bann konplent actually is being brought about by zot laspe sosyal. Ok? Kot en kantite sa bann fanmir, mon kapab dir actually mazorite sa bann fanmir, zot annan bann gran fanmir, sa bann dimoun ki get involved dan sa bann maladi, but yet, ou vwar zis en manm zot fanmir ki pe the main caregiver. Ok? Dan gran mazorite ka, sa bann fanmir, zot swa en garson, ouswa en paran, ouswa en ser, ouswa menm en spouse, parey zot msye, ki si sa dimoun ti dan lanplwa, enn, zot in bezwen kit zot lanplwa long time ago. Zot in bezwen vin carer avek sa dimoun, or zot in bezwen rod en lot dimoun, like en live-in carer, pour zis vin asiste zot, me selman most of the time, zot in bezwen kit zot lanplwa. If si sa i en zanfan. E sa i koz en kantite financial hardships, akoz en kantite fwa zot pa pe ganny peye as a carer. E most of sa bann lezot family members, sa ki sa main care provider i dir ou, i dir ou koumsa be bann lezot fanmir, bann ser, bann frer, zot pa vreman get involved. Konpran mwan? So, sa carer li menm li, i annan son kote kot prezan li, i pou burn out. This is the social aspect of it. Konpran mwan? Akoz i pa fasil pour reste ek en dimoun. En dimoun ki pe repet ou menm keksoz 25 fwa par zour, menm keksoz ki pa sanze, i pa fasil pour deal avek. And letan zot, par egzanp, bann ki napa insight, meaning zot pa pe okouran ki pe pase ek zot, zot pou akiz ou konmkwa ou pe vol zot keksoz, ou pe pran zot keksoz, e letan zot in fini pa rekonnet ou, zot in fini pa rekonnet whoever sa main caregiver is, i vin en problenm pour menm donn zot manze, menm anmenn zot pour shower. So, i vin en kantite problenm. So, i difisil pour travay ek bann dimoun koumsa. And most of the time, sa carer, whoever they are, si en carer ki i pa en family member, zot kite. Prezan sa dimoun i ganny difikilte pour li reganny en lot carer. Me si ou fanmir ou ki the main carer, ou pa vreman kapab kite, because napa lezot personn, like I said, ki zot dir, zot bann lezot fanmir pa willing pour zot get involved dan sa sitiasyon. So zot la 24 hours a day ek sa dimoun, e zot menm zot, zot go for burnout. Konpran mwan? And there is also the fact ki i annan en kantite osi, menm i annan ki, like I said, financial hardships, i annan ki ganny en kantite problenm antre zot dan fanmir akoz ler zot al demande pour take care of sa dimoun, ouswa donn mwan en led, i pa vini. And then zot, zot menm zot, zot fristre akoz zot santi zot, zot fristre. So zot fer problenm avek swa zot bann other family members, e kot ou vwar, e kantite fwa ser i fase, ouswa e kantite nou annan kot bann fanmir zot ganny, zot kase, zis akoz i annan sa bann keksoz ki pe arive. E sa i pa vreman per se medical, be selman ou vwar en kantite. And en kantite fwa ou bezwen refer pasyan pour fer zot ganny carer, akoz nou fer bann assessment pour nou regarde what does the patient need. And to be honest, carer system isi, nou pa vreman suited. Mon pa krwar nou'n prepare per se pour nou deal avek bann pasyan ki annan Alzheimer dementia. And en kantite fwa, si sa fanmir kapab afford, zot end up avek en live-in carer ki vin donn zot en koudmen, zot zis la from time to time. Me si zot pa kapab afford, then zot pou bezwen look after zot fanmir, however ki zot bezwen, zot kapab. Ou konpran mwan? And like I said, i pa fasil. I annan en kantite dimoun ki zis leave it halfway. Yeah, and most of sa bann pasyan, zot annan zis either en garson ouswa en fiy. Letan ou demann zot, be bann lezot fanmir, fanmir gran, wi, me selman always zot bann apwentman, zot vin zis ek sa dimoun, ouswa sa dimoun i bezwen trenbal zot. And sometimes, letan zot pa kapab vini, mon al home visit, letan ou al dan sa lakour, ou vwar zis sa pasyan, actually, avek son main care provider, ou pa vreman vwar lezot dimoun ki get involved dan sa bann sitiasyon. E nou vwar, nou fer serten komanter, i annan serten defwa kot ou bezwen get social services involved akoz i annan bann cases of suspected abuse, kot zot pa pe kapab afford pour zot care pour sa dimoun, zot bezwen al anvil, zot tak sa dimoun dan lakaz, which is not right. Okenn advice maybe pour bann carers, because it's a hard job, ou kapab dir. Kantite fwa, bann carers ki look after sa bann dimoun, zot pa konpran extent of sa bann maladi. Akoz tou pasyan i diferan. Zot bann sentonm osi ki zot vin avek i diferan. To get along better e pour cause less friction, it is often the case ki kantmenm nou dir pour dir i annan cognitive behavior modification ki ou fer ek sa pasyan, ou bezwen fer osi avek sa carer. Akoz i annan en kantite keksoz ki sa carer i bezwen aksepte. E i bezwen konpran rol. E en kantite fwa nou bezwen eksplik sa bann carers, nou bezwen fer zot konpran. And most of the time, letan mon vini, mon osi fer sa assessment pour mon regarde how to manage the patient, and I give the advice accordingly to sa carer. Akoz si en dimoun, son behavior i disruptive, sa dimoun i agresiv, ou pou bezwen learn to manage. Because you are the carer, ou tousel, napa personn ki pe vin donn ou sipor. Akoz that's all nou kapab fer. Nou kapab zis manage sa bann dimoun to the best that we can. Going back on sa prevention part, I heard ki mental illness also plays a part in it. Depression or anxiety, kapab, even in the young generation. Kapab dir nou en pti pe lo la. Nou napa vreman statistik pour dir mental illness i cause dementia, i cause Alzheimer per se. Directly, napa levidans ki dir sa. Okay? The best research, actually, the best trial ki pe ongoing la, se ki zot in konmans sa bann latizann, i pe fer, mon krwar, Laswis ouswa Lamerik, kot zot pe donn serten sibstans, ou kapab dir serten latizann, ki anpes formation of sa bann tau proteins avek sa bann amyloid protein. That is the best research ki'n arive, okay? And mon krwar si de mwan pase, ou kapab al tyeke, mon krwar ti pase lo Al Jazeera, ti pas en progranm lo la, kot zot ti pe dir pour dir, this is the future. Actually, it is. Me selman, zot pe dir pour dir ler zot in donn sa latizann, i decrease incidence by about 35% dan premye 6 mwan ki zot pe teste. Okay, what this means is i pe delay the symptoms akoz i pe prevent sa bann plaque formation dan ou laservel. So, in terms of prevention, this is why sa trial is ongoing. Akoz dan lefitir, sa ki resers pe dir. Letan ou pou ariv 50, nou pou annan en screening tool, kot nou pou dir, ou annan sa bann plaque formation, early plaque formation, nou pou donn ou sa latizann as a form of prevention. But in terms of mental illness leading to Alzheimer's dementia, i pa vreman annan clinical correlation, okay? Me selman, parey mon eksplik ou, anba sa parasol dementia, i annan serten maladi ki li menm li, it causes dementia, pa neseserman Alzheimer. Okay? For example, si ou annan bann tansyon, nou apel sa vascular dementia, kot tansyon i pa vreman kontrol byen. Okay? Li i pou cause dementia, me selman i pa Alzheimer's dementia, nou apel li vascular dementia. Si ou annan en stroke, meaning en latak laservel, kot ou pa pe vreman servi apre ou bann function, i decline, then yes, i pou predispose ou pour ganny dementia. So, i annan serten maladi ki predispose to dementia, me selman i napa en link direk ki nou'n fer, ki i annan en diet ki ou manze ki fer sa, i annan aktivite ki ou fer sa. Actually, menm avan zot ti pe dir pour dir bann dimoun ki very of low socio-economic status ki ganny dementia. This has been proven to be not true. And the only statistics ki nou annan now is one in five, meaning any one of the five can be affected. Kantite larzan, kantite erdtan i ganny depanse dan manage bann dimoun ki ganny Alzheimer dementia. From, as en dokter, i fasil pour mwan donn latizann. Me most of sa bann dimoun, zot problenm se ki i vin avek the social part. OK, which is 99% of what this illness is. I pa nou konman bann dokter ki soufer, i zot fanmir ki soufer actually. I zot bann dimoun ki look after zot. And I cannot stress this enough, actually. Si mon ti pou dir en keksoz on behalf of konman en dokter, se ki sa bann dimoun ki look after sa bann dimoun dementia, i bezwen annan some kind of care program pour zot, ki pour le moman la i pa egziste. Because the carers ki look after sa bann dimoun napa en lot alternativ. Even nou carer system is not equipped to deal with sa bann dimoun ki ganny Alzheimer dementia. As en dokter osi ki pe, I guess, ed sa fondasyon SAF, ki way forward ki ou kapab dir, travay avek sa bann pasyan pour kapab amelyor zot lavi en pti pe plis? Actually, Alzheimer Foundation, zot annan en very clear idea. Zot osi, zot rekonnet ki fodre social aspect, the social aspect of this disease, i bezwen improve. Which is why zot in konmans en petisyon, actually, pour demann gouvernman pour annan en care home facility and pour provide better carers pour sa bann dimoun. Why zot pe demann sa, i senp. Si nou annan zis en manm fanmir ki pe care pour sa bann dimoun, si nou annan en care facility, ler sa dimoun i feel worn down ouswa i pa kapab manage anymore, nou kapab met li laba pour 2 semenn, which is what the plan is. Zot pe dir zot pa le en care home, zot le en respite care facility. Kot ler sa dimoun i worn out, nou met li laba pour 2, 3 zour, nou donn sa carer en break, apre i retournen vin sers son dimoun. Ou konpran mwan? And everybody, i pa en win-win system, but it is the only way ki it works. I annan bann lezot pei ki fer sa, bokou lezot pei fer sa. Sa osi pe donn en fason pour sa dimoun, son carer kapab travay, earn a living. Apre dezyenm, pour zot osi ganny en break dan lazournen. Because parey mon eksplik ou, Alzheimer Foundation in rekonnet sa tre byen li. You need to care for the carers. Sa bann pasyan osi, you need to care for them. Letan nou pe dir, zot pe dir zot le en center pour dimoun care, this is what they mean. Konpran mwan? And apre sa ki zot pe demande ki sa bann dimoun i ganny access to treatment, sa bann dimoun i ganny zot dignite. Because si nou pa pe care pour sa bann dimoun, this is where abuse i antre. Dan kantite fwa, kot en kantite zot i ganny take dan lakaz, akoz zot fanmir bezwen al anvil pour al fer shopping. But si i arive ki en dife i pran zot parey nou'n tande, nou'n speculate, be si i arive ki dife i pran dan lakaz, do you blame sa zanfan? Be si ti napa personn pour kit sa dimoun avek. So, i en serk visye ki nou'n ganny trap ladan. Be selman nou, Alzheimer Foundation pe dir, annou donn sa dimoun son dignite osi. Si ou pa kapab take care of li, ou met li dan en care home facility ki pour le moman napa. Ou konpran mwan? And li osi, i pou byen laba akoz i annan supervision. So it will work both ways. Yeah? And then zot pe dir, treatment should be made available pour tou sa bann dimoun. Isi Sesel, bokou letan, letan bann dimoun, bann pasyan ki vin kot mwan, i dir mwan, zot al dan bann lezot klinik, zot ganny dir pour dir, this is age-related dementia. There is no such thing. Ou konpran mwan? Si sa pasyan i ganny Alzheimer, i annan latizann ki ou kapab met li lo la pour delay son onset of progress. Be akoz nou pa met li lo la? Ou konpran mwan? Annou met li lo la. Si i annan, why do we restrict or nou deprive sa pasyan from having sa care ki i due? And this is, again, SAF pe demann tou sa la dan son petisyon. SAF, zot al kot bann dimoun, zot al vizite. Actually, mon krwar, si i annan dimoun isi ki annan plis kontak ek bann dimoun ki annan Alzheimer's dementia, even plis ki tou bann practitioners, se Seychelles Alzheimer Foundation. Akoz zot al vizit sa bann dimoun, zot menm al regarde dan ki fason ki zot kapab ede, akoz parey mon eksplik ou, pa tou carers ki konpran ki mannyer pour manage sa bann dimoun. And letan ou pe konmans bliye, ou pe konmans, ou zis la, zot ale, zot dir, be ok, annou sey anmenn serten card games, annou sey fer serten legzersis, akoz zot annan menm dan zot fondasyon bann physiotherapist ki ki around. Zot annan bann counsellors ki kapab koz avek sa bann caregivers. So zot seye pour zot ofer the full package, because senpleman, pour le moman la, Sesel i pa equipped pour nou move dan sa direksyon. E vwala, sa ti progranm News Extra pour sa Zedi swar. Randevou pour prosen News Extra e Mardi. Mersi pour swiv e reste avek SBC pour larestan bann progranm.